Paja kapatang ko ah. Surang ae nyo mah. Ha, aku garang setek lu. Dah, setek rokok dah. Ndak ado rokok doh, Da. Korek, korek, korek. Ndak lah ado doh, Da. Tu ang taruih niatnyo. Awak mangai pandainyo. Awak lah parokok, parokok ketek badan eh. Ko ndak awak ang nan malambuik den patang ko. Ha, tu ang taruih niatnyo. Rokok-rokok eh mintak leh. Awak mangai di Piwanda, itu di lapau ngai. Eh. Batua, Da. Malawan ah. Ampun, Da. Ang patang sok bagang. Kuah badarah gigi den ah, ompong gigi den dang, jaleh dang. Ampun, Da. Caliak planet tabang ah. Alun lai. Ha, aku mode ah. Ha. Jaleh dang. Ha, mode tu. Biliak paja, ndak urang dapek lai. Sudah ngani campak no. Woi, Sardol! Caliak ang kadun ka abang den. Biliak paja mah. Lah urang dapek tu, campak no jauah mah. Eh, ya Allah. Basah tu dong, baru baliak dia tu. Kaya lai. Lah, sikok nyabik dah, Bang. Ayo dah, Bang, tu dah. Ah, cubo lu. Tadi dapek rumpuik balang, rumpuik anu, rumpuik udang cik urang tu mah. Oh, iyo. Padahal rumpuik balang tak ado, Bang, eh. Iyo. Tolong. Katakan Honda dulu. Honda kan Honda tadi. Tolong, barek. Barek. Iyo. Dia ka jatuah. Iyo, sudah. Lah, awak ben nyabik dah, Bang. Ya. Ko ari lah agak magrib tu lah. Lah. Lah dulu, Bang, lah. Pulang dah. Bawa dulu. Eh, pan. Jatuah. Bau, ang deh. Tagak lah kau. Belum, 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 belum. Eh. Lelok lah jalan sikit. Malu, Bang, ah. Bang. Oi. Ayo, Bang. Ni bae urang dia. Siapa bae, ah? Payah yang mode kongkek terapung ah. Nyo panganang. Tapuak eh nah. Onde, dak masuak aia tu lubang, nyo tapuak apo jago. Di awak ko. Kulo. Ah, masuak kulo ka karuang tu, Bang. Iyo, baik kulo, tunggu lu. Ai, dapek rumpuik apo jadi? Siaran bae, caliak. Onde, caliak lu. Wah, cabik, Bang. Ya, Bang, ko. Dia mangai nyo tangan ni ah. Sudah, abih bangkak-bangkak. Weh, Bang. Mau urang itu. Badarah mah. Badarah saketek ah, lu. Alah, ilang. Lah, bisa ilang. Nyo panganang tadi. Tapuak eh kan. Cubo gini, Bang. Lah, betul lo, cari urang tu. Cari urang tu. Ya. Nami situ. Tempang so kaki jatuah tadi ah. Oh, dia bawa. Turun ke situ lu. Dan mana duduk oh? Bisa mah, wak, apa lah. Ah, di kepala kau, di situ kau mantap tu. Cek ah. Cek kayu lah. Bro. Ha. Kama lo pai rantai nyo? Eh, kalera. Eh, hei. Aku nundo lo, Den. Woi, tagak lah. Ampun dah, ampun dah. Iko urang tadi ko, Mat? Iyo. Deh. Paja ko yo baru. Paja ko yo baru lah dia. Kumpul nang ka banda tu. Baru baiak lai. Tagak. Ampun dah. Tagak. Ampun dah. Ang adik dia nampak. Marem sepeda tadi, nah. Deh, tinggal lu ya. Weh, Zul! Ayo dang lai. Kena baik sakali lai. Aku paja mangas lah surang mangongok di pasi tu. Satu, baik je nak urang. Nga duduak ni ang? Ma caliak sawah ah. Dek ang. Nyo bae yo, paja patang ah. Den bae adik eh patang. Tu ah. Di sarang den jabang eh. Bawa tu deh. Ah, tu deh ya. Iyo lah. Tu deh ya. Ah, bara urang yang bayang tu? Surang yo. Yang ma tu? Yang ma tu India tu ah. Oh, paja tu lah, tu lah. Tu lah, tu lah. Eh, jan siko lah, anjuak eh, ciek nyo sepeda tu lah. Kan tadi ya. Kawan lu. Ah, telepon lu, tunggu lu. Kan nombor paja ko. Halo. Ha, kawan. Ha, gi. Siapa, be? Ni taruih. Taruih sana. Weh, kawan. Kawan aku ni baik ah. Siap. Taruih ni lah. Siapa ni, be? Siapa tu? Apa nak tu? Senang aja tu. Nak mana kau? Lah, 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 lah. Yo, tu. Oi, ka capek ah saketek ah. Yo. Yo, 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 jalan kawan ah. Tunggu situ yo. Lah, lah, lah. Manyabik jadi dah, gara-gara iko lo, bah. Radio awak tadi tak diambil tu, Bang. Yo. Yo, awak nyo bae tadi tu, Bang. Dah lah, weh, kawan. Baliak lah, lah tempang. Baliak palu dah. Eh, jam dah. Samo tempang pulo kawan. Kawan, takkan Honda lu. Takkan Honda kawan lu, pai duduak lu. Weh, rame mah, pi kecek ang sorang tadinyo. Tadinyo surang tadinyo. Tu baa kok lah rame gini? Tahu lah. Tu baa jalan leh. Awak bae eh. Woi, mari ang. Kamari, kamari. Baa carito deh, kawan? Baa kok bangkak-bangkak ah, kawan awak ko? Mangadu ka awak, awak sadang mancaliak sawah tadi. Nyo gaduah di awak tadi, kawan. Cek lah, kawan, lah tempang-tempang, kawan. Lah bangkak mah. Di aro. Di panganan tadi. Di tapuak eh. Baa kok sampai tapuak? Tak tantu lah. Awak ngai deh. Nah, tu. Umpan eh. Ah, kini nyo kawan ah. Ah, balap awak lai. Honda ma kawan bawa balap? Kuah. Honda iko Honda kawan balap weh, Honda awak dah. Aji kuah lah. Kuah, kuah. Iko. Kancang hari rumah. Iko Honda untuk manyabik rumpuik awak bawa di rumah. Cubo dulu. Eh, cubo dulu, Yuang. Iyo. Cubo dulu. Nak bae. Yo. Honda iko Honda balap. Ah, taruhan ko. Taruhan ni tukar Honda lah. Oh. Iyo. Sakalah, ni meko ambiak Honda Ninja tu. Oh, baa tu? Kalau kalah Honda ko? Bawa. Dak inyo Honda, Honda buruak, apo Honda ko? Malawan indak? Tadi dak bae tu. Lah. Alah. Sah. Lah, deal lah. Deal. Alah sabana yang ko. Honda buruak nyo yang ah. Honda manyabik rumpuik lah kalah Honda awak weh. Oh, iyo lah awak ang. Belum tahu dia leh. Cubo lah lu. Honda buruak tu yang ka malawan lah, Honda rancak weh. Sembarang lah. Apa ko? Alah lah. Alah, balap aja lah. Kandak lah. Ancak ko saya manang yo. Jadi. Bia dak kalah kawan Honda iko jo Ninja tu balap iko. Ah, masalah bilalang tempur ado, cek. Oh iyo, dak. Bilalang tempur ado, dak. Lah. Lah, baiklah kawan. Jadi, cubo lu, tang malai manang, kan? Oh. Kawan bae badoa lu. Bismillahirrahmanirrahim. Lah. Ayo, ayo, ayo. Jadi, jadi. Tagi-tagi mangandan sa, onda-onda panyabik rumpuik bakandan onda iko, weh. Rancak onda den nak kandan lo. Tagi-tagi ae dak. Itulah den bae balap lah. Ang caliak aku liyo. Jadi, jadi. Dah. Tiga. Sabar, sabar. Yo malang mano nasib awak? Urang lah kanai bae, onda ningga kanai ambiak urang, baa caro. Apo jo tadi nyo? Dia lelem ko dia. Apo? Ah, masalah tadi lah salasai nak kawan. Ah, itu minta maaf awak ah. Ah, info kate, jan ampunnyo bajauah lah. Jadi, jadi, jadi. Nyo lah apo eh? Lah mangecek lo ka awak dah. Tapi ni lah dapek ninja kan? Yo, ambiak lah ninja dah, dia masih ado di rumah. Ambiak lah. Oh, betul. Yolah. Nah. Ang basalam, wah. Ang salam, salam. Aduh, den ndak salam, ah. Salam, salam, salam. Tu besok jam itu deh dak? Helm ko kawan ah. Di rumah ado soto lain ah. Jadilah. Makasih wak ah. Yo, bawa lah, bawa, bawa. Jangan itu je dak. Nah, kan. Nah, eh. Lain ko kate isuak jan urang geletek uleh. Ang caliak urang nan ka bae-bae tu dulu. Bang. Ngapai pulang wak lai? Jangan lupa subscribe, like, dan komen di bawah ini. Sanak.